Pamiarsa, ring tengahing kahanan sane mawates, pemerintah kantun sumaken antuk ngukuhang kawentenan perguruan tinggi swasta PTS. Pemerintah Indonesia nyelehin PTS kadadosang mitra antuk sinarengan nincapang pangweruhan anak bangsa. Direktur Kelembagaan Ditjen Dikti Profesor Muhammad Najib maosang pemerintah Indonesia nglintangin Kementerian Pendidikan Tinggi, Sains, dan Teknologi nyingakin PTS wantah pinaka mitra saking pemerintah antuk sinarengan nincapang pangweruhan anak bangsa. Ring warsane mangkin, anutin data warsa 2024, wilangan partisipasi jenjang pendidikan tinggi wantah 32%. Artosnyane lulusan SMA sane nglanturang ring jenjang kuliah nenten langkungan 32%. Wilangan inucap kantun ring sor sayang sareng sawatara kawentenan negara ASEAN. Malaysia langkungan 40%, Filipina langkungan 40%, miwah Vietnam sampun langkungan 40%. Dadosnyane Indonesia ring ASEAN rumasuk kantun kirang saking wilangan partisipasi dasar perguruan tinggi. Ring warsa 2009, paiketan dane ngaptiang Indonesia ngranjing dados negara berdaulat maju tur maning berkelanjutan. Padahal kita ingin tahun 2045 Indonesia itu menjadi negara yang berdaulat, maju, dan berkelanjutan. Dengan salah satu parameternya itu income per kapita kita 30.000 US dollar. Income per kapita kita sekarang ini di angka 4 ribuan. 2045 itu tinggal 20 tahun lagi, ya. Diharapkan kita bisa mencapai 30.000 US dollar. Nah, dengan situasi saat ini, di mana angka partisipasi kasta pendidikan tinggi kita masih 32%, padahal untuk menuju 2045 sebagai negara maju itu kita butuh sumber daya manusia yang berkualitas. Nah, ini yang masuk di dalam asta cita kita, asta cita Presiden Republik Indonesia saat ini, melahirkan sumber daya manusia yang berkualitas. Saputra, Bali TV.